السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Yang dimuliakan Sahibul Fadilah Tuan Kiai Yusra Hafi daripada Indonesia, yang dimuliakan Ngurusi Darul Fitrah, yang dimuliakan Ahli Jatah Kuasa Masjid Sultan Muhammad Isa, seterusnya hadirin muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini kita adakan majlis sambutan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sempurna keberadaan kita pada bulan Rabiul Awal. Mudah-mudahan majlis yang kita adakan pada pagi ini akan menjadi suatu keberkahan yang akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Jadi acara yang insya-Allah kita laksanakan pada pagi ini, sepaya ini kita akan didendangkan dengan pembacaan maulid oleh anak-anak belajar daripada oleh kumpulan Sultan Muhyiddin. Kemudian selepas daripada itu kita akan mendengar bicara ulama kita yang kita taingkan pada pagi ini, Tuan Kiai Yusra Hafi daripada Indonesia, daripada Banjarmasin daripada Indonesia, insya-Allah akan menyampaikan berita tausiah. Mudah-mudahan ini akan memberi maklumat ilmu dan maklumat cara kita beramal dengan ilmu yang kita pelajari. Perkara ini adalah semata-mata untuk kita mendampingkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan untuk kita mendapatkan daripada baginda kekasih kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebagai permulaan pembukaan mukadimah daripada pembacaan maulid, kita menyebut yang untuk membaca Ratibul Fatihah. Al-Fatihah bil qabul wa tamami kulli sunnah wa ma'bud. Wa sallallahu sya'na zahiran wa batinan fid dunya wal akhirah. Dafi'atan li kulli syarrin jalibatan li kulli khairin lana wa li ahbabina wa li walidina wa masyayikhina fid din ma'ruf wa 'afiyah. Wa ala niyati anna Allah yunawwiru qulubana wa qawlibana ma'rufa wa huda wal 'afaf. والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا بحق سيدي ولد أدنان ولكل نية صالحة وعلمنا وجميع مشايخنا وعلمنا وأسلامنا الصالح hingga حضور مجالس العلم وإلى حضور مجالس قراءة مولد النبي ولكل نية صالحة وإلى خبرة النبي شاء الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد خير الورى جامع المحامد. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد الطر سيد كل ساجد. يا
ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد زين الوجود أجل عابد يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد نحو صفي لنا الموارد يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وجد وسع لنا المشاهد يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واعطنا السؤل والمقاصد يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد الآل مع صحبه الأماجد يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم السلام عليك سيد الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أكبر الأتقياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أصفى الأصفياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك من ربي السماء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك دائم بلا قضائي السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام
السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك يا طبيبي السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد للرحمن أرسل بالهدى ودين حق مصطفاه أحمدا وله انتقى من خلقه ومجدا ولم يعظم مثل طه أحدا فالحمد لله الذي من به فبه اعتلينا وحظينا سوددا أرسله فينا برحمته التي عظمت فحسنا منزلا متفردا اختاره فهو المعظم شأنه وهو الشفيع الأعظم لسنا غدا وله لواء الحمد تحت ظلاله رسل الإله وكل من قد وحدا ومقامه المحمود وهو محمد فالحمد للرحمن لا بل سرمدا يا رب صل على النبي وآله والمرسلين ومن بهديه مقتدى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله sudah lama hati merindu dengan kekasih yang satu. Bilakah masa dapat berjemu dengan kekasih agungmu, kakiku kan terus melangkah menuju ke bumi Madinah, selangkah demi selangkah dekatkanlah Nabi ya Allah. Undanglah kami ya Rasulullah, undanglah kami ya Habib Allah, undanglah kami ya Rasulullah, undanglah kami ya Habib Allah, undanglah kami ya Rasulullah,
undanglah kami ya Habib Allah, undanglah kami ya Rasulullah, undanglah kami ya Habib Allah. Ziarahku disambut, hatiku ingin terus merebut ganjaran yang telah disebut oleh baginda yang lemah lembut. Barang siapa yang ziarah rumah baginda di Madinah, walau selepas baginda wafat, bagai semasa Nabi hayat. Undanglah kami ya Rasulullah, undanglah kami ya Habib Allah, undanglah kami ya Rasulullah, undanglah kami ya Habib Allah. Jauh benar ku terpisah dengan Nabi di Madinah, jangankan pula ku dipisah saat dipilih ke jannah. Air mata terus mengalir, hatiku tetap rasa khawatir, apakah kita akan terpisah. Betul cintaku ya Allah, undanglah kami ya Rasulullah, undanglah kami ya Habib Allah, undanglah kami ya Rasulullah, undanglah kami ya Habib Allah. Tiap kali ku berjalan, memandang batu di jalanan, mengingatkanku batu Makkah, salam kepada Rasulullah. Tiap waktu ku ingin makan, teringat baginda kelaparan, jangan sekali kekenyangan, sehingga saat dijemput Ar-Rahman. Undanglah kami ya Rasulullah, undanglah kami ya Habib Allah, undanglah kami ya Rasulullah, undanglah kami ya Habib Allah. Bahkan mungkin
hatimu Nabi. Jika amalan setiap hari ialah sunnah baginda Nabi, manakan mungkin hatiku sunyi dari limpahan rahmatmu Rabbi. Jika lisanku setiap hari bersalawat padamu Nabi, namamu kan terserapah di hatiku wahai Muhammad. Moga lisanku tersalawat hingga saat dijemput malaikat. Namamu kan terus terpahat di hatiku wahai Muhammad. Moga lisanku tersalawat hingga saat dijemput malaikat. Undanglah kami ya Rasulullah, undanglah kami ya Habiballah, undanglah kami ya Rasulullah, undanglah kami ya Habiballah. Ya Rasulullah, hadirlah ya Rasulullah, hadirlah ya Habiballah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wahai Nabi, kami rindu izinkanlah untuk bertemu. Wahai Nabi, kami rindu izinkanlah untuk bertemu. Walau hanya
dalam mimpi ku berharap memandangmu, walau hanya dalam mimpi ku berharap memandangmu. Innal habib al-Mustafa ذو رأفتي وذو فيه شفاء إذا تمام بالعلل وذكره فيه شفاء إذا تمام بالعلل. kami insan penuh dosa yang mengharap pertolongan. Kami insan penuh dosa yang mengharap pertolongan dengan rahmat-Mu ya Rasul. Memohon syafaat-Mu dengan rahmat-Mu ya Rasul. Memohon syafaat-Mu. Innal habib al-Mustafa ذو رأفتي وذو فيه شفاء إذا تمام بالعلل وذكره فيه شفاء إذا تمام بالعلل. يا الله يا Tuhan kami, ku bersimpuh kepadamu. Ya Allah ya Tuhan kami, ku bersimpuh kepadamu. Terimalah doa ini, kabul
harapanku, terimalah doa ini, kabulkanlah harapanku. الحبيب المصطفى ذو رأفة وذو وذكره فيه شفاء إذا تمام بالعلل وذكره فيه شفاء إذا تمام بالعلل. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terubah walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahu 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 Allah Habibi Rasulullah. Allahu Habibi Rasulullah. Terimalah hadiah imbalan ziarah insan yang lemah ingin berqasidah, diilhamkan Allah syama'il Muhammadiyah, berkat menangis di Raudhatul Jannah. Allahu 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 Allah Habibi Rasulullah. Allahu Habibi Rasulullah. Di suatu malam bulan yang penuh cerah, baginda mengenakan pakaian serba merah, lalu bersumpah Jabir bin Samurah, jika dibezakan
Nabi terlebih indah. Allahu Habibi Rasulullah. Habibi Rasulullah. Katanya yang terang sangat suka berjalan, nampakkan di belakang dan depan serentak. Jinjang tengkuk Nabi sangat putih melepat, tiada berdaki umpama batulan perak. Habibi dahinya yang luas, anak matanya hitam, cahaya berhias menatapkan tenteram. Tulang baginda kemas saling kuat menggenggam. Rukanah tertewas lalu memeluk Islam. Habibi Rasulullah. Habibi Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فأبوه أن تقنى تكلمة به وله الملائك ربنا قد أسجدا بقوائم العرش رأسنا محمد مع الإله فقال رتبة أحمدا وفي دعاه متوسلا فأجابه بالولد الأزكى قبلنا الوالدا ولم يزل متنكرا في الأكرمين وكلهم لله جل وحدا والله يكلأه بعين عنانة حتى تلقاه أكن قد مجدا عبد الإله فحملت آمنة رب المصطفى فكان فخرا أمجدا ولم تجد ثقلا على بدرة قد شاهدت آيات تسمو سوجدا حل السرود وقدت الأملاك عند الرفع بالتسبيح قد فرضت لنا سبحان
الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي في ليلة الاثنين عام الفيل في شهر ربيع أبردت شمس الهدى وبدا تضيع السر مكحولا ومختوما بهيا للمهيمن ساجدا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك قد بدات أنوار أحمد في الوجود تتوالد فالسماوات والأرض والأرض محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك هل ساعتنا فخار وعطاء ما له حد رحمة الرحمن بطه ذكرنا هنا وفي الغد النبي سلام عليك رسول سلام عليك حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أما ساعتنا فخار وعطاء ما له حد رحمة الرحمن
دخلنا هدى رفيقا النبي سلام عليك رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يوم يأتي بليال تحت سلام عليك يا رسول سلام عليك حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مقام الحمد أسمع وبه قامت تفرد ولنا العصا بالله ولنا الفخر محمد يا نبي سلام عليك رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك جمعنا جميعا الله بالجنان نتخلد يا الله فاغفر لي ذنوبي يا الله الهادي محمد يا الله فداة المختار أحمد يا الله خاتم الرسل مبجل يا الله فاغفر لي ذنوبي يا الله الهادي محمد يا الله وبه هبنا الماهي يا الله النبي محمد يا الله فاغفر لي ذنوبي يا الله الهادي محمد يا الله نصوري الحق وأهلا الله بالصفا والوصف نسعى يا الله فاغفر لي ذنوبي يا الله الهادي محمد يا الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على
محمد صلى الله عليه وسلم ورايتي حبيبي في جميع الأرض نشر صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم كفور لصريح الحق يجحد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يختم العمر بحسنى من حين ينفذ صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وسلم على النبي عليه بلا عد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون. صدق الله مولانا العظيم. Al-Mukarram yang dimuliakan Tuan Kiai Bisul Hafi Ibn Muhammad Fendi daripada Kalimantan, Indonesia, yang dihormati Pengerusi Darul Fitrah Terengganu, Ahli Tata Kuasa Masjid Sultan Muhammad Besar, Muslimin dan Muslimat, anak-anak pelajar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana pada pagi yang penuh keberkatan dan kemuliaan, di tempat yang penuh dengan kerahmatan, dan di bulan yang dibangkitkan, dilahirkan insan yang terpilih, insan yang termulia, insan yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita dikumpulkan di sini pada pagi ini. Dengan mudah-mudahan perkumpulan kita pada pagi ini akan sentiasa mengundang curahan rahmat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan berkat rahmat kasih sayang daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya pada pagi ini sebagai pemudah cara untuk memberi sedikit untayan daripada ulama-ulama tentang kepentingan kita mengadakan masjid umpama ini, kerana ianya akan memberi penjelasan penerangan kepada kita tentang kepentingan kita untuk kita mengasihi, menyayangi akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana dalam majlis umpama ini akan dinyatakan, disebut
tentang kisah-kisah kehidupan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kerana sangat penting untuk kita mempelajari, mengetahui tentang sejarah kehidupan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam secara khusus. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam suatu hadis, zikrul anbiya minal ibadah, menyebut, menceritakan tentang kisah kehidupan para nabi-nabi itu merupakan satu ibadah, bukan suatu perkara yang sia-sia. Apatah lagi kita menceritakan tentang kisah kehidupan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang jasanya begitu besar kepada kita, yang jasanya begitu hebat kepada kita, yang mana kalaulah tidak dibangkit, tidak diutuskan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sudah pasti kita tak mengetahui siapakah Tuhan yang sebenarnya disembah. Kita tak akan mengetahui bagaimana untuk melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sungguhnya orang yang tidak mendapat hidayah daripada hidayah yang diturunkan oleh Allah Taala melalui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan dibinasakan oleh Allah Taala, bukan hanya di dunia, bahkan di akhirat nanti dia akan berada di tempat yang sangat rugi. Na'udzubillah, kita lindung daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebenarnya majlis maulid yang kita adakan bukan hanya pada tanggal 12 Rabiul Awal saja pada setiap tahun, tetapi menjadi kewajiban di atas kita untuk kita menyayangi baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap detik daripada kehidupan kita. Setiap nafas yang keluar dan yang masuk adalah ada perasaan kasih cinta kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang malam yang berlaku kepada kita, yang duduk dan ingatan kita hanya kasih kita kepada keluarga kita saja, kepada suami kita, kepada isteri kita, kepada anak-anak cucu kita saja, tanpa kita mengingati akan kisah kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kita melihat sejarah yang menceritakan bagaimana para sahabat radhiyallahu anhum, mereka itu sangat-sangat menyayangi akan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka walaupun menghadapi berbagai-bagai ujian dan musibah yang sangat berat sehinggalah mengorbankan akan harta dan jiwa mereka, tetapi oleh kerana sayang cinta mereka kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka sanggup korbankan segala-galanya. Kita pada hari ini masih lagi mempertikaikan tentang majlis yang kita adakan pada saat ini, ada ianya suatu yang dibolehkan ataupun ada suatu yang dibid'ahkan yang tidak ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah tentaran-tentaran yang kita dengar pada ketika mana berlangsungnya bulan Rabiul Awal. Ada suara-suara sumbang yang mengatakan bahawa maulid ataupun apa yang kita lakukan ini merupakan perkara bid'ah yang mana tidak ada di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak lakukan di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang kita akui bahawasanya cara kita lakukan ini memang tidak wujudlah di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kita mempelajari tentang ilmu-ilmu, kita belajar tentang ilmu tauhid, kita belajar tentang ilmu fiqh, kita belajar tentang ilmu tasawuf, dan sebutan nama tersebut memang tidak wujud di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dari segi pengisian daripada majlis yang kita adakan ini, daripada pembacaan Al-Quran, daripada membaca qasaid, segala qasidah memuji dan memuji akan Allah Subhanahu wa taala dan memuji akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kita berada dalam majlis ini adanya hubungan silaturahim sesama kita, dan di sini di tempat diturunkan akan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, maka sudah pasti ia yang merupakan suatu kebaikan. Kerana Allah Taala memerintahkan kepada kita, kul bifadillah, katakan alimu ya Rasul, bifadillah, dengan rahmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Sebagian daripada ulama mentafsirkan maksud dengan bifadillah itu bihidayatillah, dengan hidayah yang Allah Taala berikan melalui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, Allah Taala suruh Nabi menceritakan kepada umat ini tentang kurniaan Allah Taala, hidayah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, wa birahmatihi, dan berrahmat kasih sayangnya, yang ulama mentafsirkan dengan dibangkitkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hidayah daripada Allah
dan kebangkitan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa bidzalika falyafrahu. Maka dengan sebab demikian itu, dengan sebab kebenaran Allah Taala dan dengan sebab anugerahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Taala memperwajibkan kita dengan bergembira. Falyafrahu, maka hendaklah kamu bergembira. Maksudnya kita melakukan sesuatu yang menunjukkan di atas kegembiraan kita, di atas kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana kita menyambut hari lahir bagi kedua ibu bapa kita, menyambut hari lahir bagi suami kita, bagi isteri kita, bagi anak-anak kita, dan kita memberikan kepada mereka hadiah-hadiah yang menyenangkan dan menjadi upacara ataupun suatu manis tahunan yang tidak pernah dipertikaikan. Tetapi apabila kita mengajarkan manis sambutan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada saja suara-suara sumbang yang mengatakan ini perbuatan yang bid'ah. Jadi kita rasa tak perlulah kita melayan perkataan-perkataan seumpama ini, kerana semua dah terjawab oleh para ulama tentang bahawa sebenarnya disunatkan untuk kita merayakan akan perayaan hari kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ini merupakan sebahagian daripada amal yang saleh. Maksudnya kita berada dalam maulid Nabi ini bukan satu perkara sisir. Ini merupakan satu mana ilmu, penjelasan, penerangan, dan kalau kita memahami tiap-tiap bait qasidah yang dibacakan oleh anak-anak kita yang masih turun tadi, mudah-mudahan akan menjadi suatu kekuatan pada jiwa kita tentang kisah-kisah kehidupan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana kalau tak ada penjelasan, penerangan atau ucapan daripada para ulama sudah memadai. Kalau kita meneliti tiap-tiap bait daripada kata-kata qasidah yang diucapkan oleh anak-anak kita tadi, tetapi tidak cukup dengan itu, tidak memadai dengan itu, maka saya dengan rasa bersati menjemput dan mempersilakan Kiai Bisrul Hafidh bin Muhammad Effendi daripada Kalimantan Indonesia untuk menyampaikan tausiah kepada kita pada pagi. Mari mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan bis-salam wal afiyati min kulli baliyah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah alladzi mauliduhu bi Makkahil Mukarramah wa hijratuhu bil Madinatil Munawwarah wa wafatuhu bi tilkal baladatil thayyibah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi kamala nihayata li kamalika wa adada kamalih. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman wa innama warrasul ilma. Sadaqallahul azim.
yang sama-sama kita muliakan, kita cintai, kita hormati tuan guru kita, guru kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang selama ini sudah mengajar, yang selama ini sudah mendidik, yang selama ini sudah memberikan ilmunya kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, yakni tuan guru kita bersama Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Suklar bin Yahya. Ketahuilah saudaraku sekalian, Al-Imam Hasan al-Basri pernah beliau mengatakan, laulal ulama'u lasaran nasu kal bahaimi. Jika sekiranya bukan sebab para ulama, maka manusia dilaksana binatang. Kita tak kenal akhlak, kita tak kenal adab, kita tak kenal budi pekerti. Bukankah kita semua kan tak jumpa Nabi, kita tak jumpa sahabat, kita tak jumpa tabi'in, kita tak jumpa Imam Syafi'i, kita tak jumpa Imam Nawawi, kita tak jumpa Imam Al-Ghazali. Masa hidup kita jauh dengan masa mereka. Tapi Nabi punya pewaris, Nabi punya pewarisnya. Siapa mereka? Ialah para tuan guru, para ulama. Tentu ulama dan tuan guru yang mengamalkan segala ilmunya dan sudah apa yang ada disebutkan dalam Al-Quran dan apa yang disunahkan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-ulama warathatul anbiya. Para ulama itulah pewaris Nabi. Nabi wafat tidak tinggalkan uang emas, Nabi wafat tidak tinggalkan uang perak, tapi Nabi tinggalkan ilmu. Siapa saja yang mengambil bagian daripada warisan ini Nabi, maka dia akan beruntung, dia akan selamat, dia akan berjaya hidupnya di dunia dan akhirat. Demikian puan-puan semua yang hadir, saudaraku sekalian, muslimin yang duduk di sana semua, yang hadir pada majlis yang mulia pagi hari ini, yang semuanya kami hormati, semuanya kami muliakan. Demikian anak-anakku sekalian, para pelajar, para santri yang sudah membacakan kasidah, puji-pujian kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan bersalawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan dengan keberkahan itu semuanya mudah-mudahan makin menambah rahmat Allah yang ditujukan pada tempat yang mulia ini. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Al-Fakir kami pribadi sampai sini itu berkah wasilah Tuan Guru. Kalau tak ada wasilah Tuan Guru kita sampai. Kita tak akan berjumpa, kita tak akan bersuhu. Kita beda negeri, ya. Saat ini jauh sangat dari Kalimantan. 2 kali penerbangan sampai sini. Tapi karena silaturahim dan hubungan ini, jadi sebab beliau ini melalui Ustaz Yusri, melalui beliau Al-Fakir kami pribadi bisa sampai di hadapan tuan-tuan dan puan-puan semua. Ini suatu kesenangan hati yang luar biasa bagi kami pada pagi hari ini, bisa dipertemukan, bisa dijumpakan dengan saudara-saudara seakidah, sekeimanan ini. Walaupun kita beda suku barangkali, kita beda budaya barangkali, tapi Malaysia Indonesia kan serupa saja kita. Innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya orang beriman itu bersaudara. Maka saudara wajib mengingatkan saudaranya. Bukan kita menggurui kepada para tuan-tuan dan puan sekalian, tapi bagian daripada wadadzir baik nanti kelihatan kaum mukminin. Ingati, karena ingat mengingatkan itu sangat bermanfaat, berguna bagi sesama orang yang beriman. Muslimin dan muslimat, saudara sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita duduk di majelis ilmu saat ini. Ketahuilah kaum muslimin dan muslimat sekalian, ada seorang tabi'in. Dia bukan sahabat, ya. Karena sahabat itu dikatakan begini: man laqiya bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hala hayatihi aminan bihi wa mata ala Islam. Seseorang yang berjumpa dengan Nabi semasa hidupnya Nabi dan beriman dengan Nabi, lalu dia mati dalam keadaan Islam, orang tersebut maka dia dikatakan sahabat. Banyak orang yang jumpa dengan Nabi tidak beriman, dia bukan sahabat. Kalau tidak ada penafsiran seperti ini, definisi seperti ini, ta'rif seperti ini tentang sahabat, mungkin tuan-tuan punya kira bahwasanya Abu Jahal sahabat, bukan sahabat. Abu Lahab sahabat, bukan sahabat. Walau dia jumpa setiap saat dengan Nabi, walau dia tengok muka Nabi, walau dia berbicara dengan Nabi, tapi tidak ada keimanan dan percaya di dalam batin dia bukan sahabat. Jangan. Walaupun dia anak sama satu,
Walaupun dia budak kecil semasa itu, tapi jumpa dengan Nabi, dia beriman dengan Nabi, kalangan lelaki kan, perempuan kan, bahkan jin Islam dikatakan pun bagian daripada sahabat kalau yang beriman di masa itu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada seorang ulama namanya Imam Ka'bul Ahbar. Imam Ka'bul Ahbar ini dia orang Yaman. Dia wafat tahun 32 Hijriah. Dia masuk Islam selepas wafatnya Nabi. 32 tahun lepas Nabi wafat, pindah dari Mekah ke Madinah, dia baru mengucap kedua kalimat syahadat. Dia masuk Islam di zamannya Khalifah yang kedua, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ini Imam Ka'bul Ahbar ini luar biasa ulama kita ini luar biasa. Dia paham kisah-kisah Israiliyat, kisah-kisah masa lampau dia paham sangat menguasai Islam. Beliau pernah mengatakan begini. Lau anna thawaba majalisil ilmi bada'a linnasi la aqtatalu alaihi hatta yatruka kullu di imaratin imaratahu wa kullu di suqin suq. Beliau mengatakan Imam Ka'bul Ahbar, jika sekiranya pahala, balasan, fadilah, keutamaan hadirnya di majelis ilmu dinampakkan oleh Allah. Nampak macam kita tengok, nampak macam tengok bangunan, tengok gunung, tengok rumah, nampak jelas di mata kita. Maka niscaya manusia akan saling bunuh-membunuh untuk mendapatkan itu fadilah, untuk mendapatkan itu pahala. Akan dikatakan oleh para ulama, orang-orang yang punya pejabat, orang-orang yang punya kuasa, dia akan letak jabatan dan kuasa dia demi untuk mendapatkan itu fadilah. Orang-orang yang asik berniaga di pasar, berjualan, berniaga, berbisnis, ramai usaha dia akan lepas semuanya itu, dia akan tinggalkan semua itu demi untuk memperoleh ini fadilah. Namun karena ini barang terlalu mahal, karena ini barang terlalu mulia, Allah sembunyikan hanya bagi hamba-hambanya yang dikasihinya, yang dipilihnya lah yang bisa hadir, yang bisa paham, yang bisa mengerti majlis yang seperti ini. Maka dari itu saudara sekalian, tuan-tuan dan puan-puan yang berbahagia, bersyukur antum semuanya dipilih oleh Allah untuk bisa hadir dan datang ke majlis yang seumpamanya ini. Ketahuilah saudara sekalian, bahwasanya seorang ulama mengatakan, Imam Atta bin Rabbah, beliau pernah mengatakan, huduru majalisil ilmi yuqatir sabila min majalisil lagwi wal la'abi. Hadir satu saat, satu kali sahaja di majlis ilmu, majlis kebaikan yang seumpama ini, dia akan mengkafarah, dia akan menebus kesalahan kita sebanyak 70 yang pernah duduk di majlis yang tidak ada manfaat, majlis sia-sia, majlis main-main, majlis yang tak ada nilai kebaikannya, akan dihapus semuanya dengan sekali duduk di majlis yang seperti ini. Maka dari itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, gunakan masa kita, luangkan masa kita. Boleh bekerja, tapi ada masa untuk duduk seperti ini. Apalagi kita yang sudah tua-tua ini, apa lagi mau kita jadi? Kita tak bikin rumah lagi, rumah sudah ada. Kita tak beli kereta, kereta sudah ada. Anak pun sudah berkeluarga, semua apa lagi? Kita semua sadar tidak sadar, paham tidak paham, bahwasanya satu saat nanti pasti kita semua akan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang pertanyaannya, bekal apa yang sudah kita siapkan? Bekal apa yang sudah kita buat selama hidup di dunia ini untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wa taquni ya ulil albab. Berbekal-bekallah kalian, karena sepaling baik bekal yang kita bawa menghadap Allah adalah takwa. Al-Imam Ibnu Qayyim Az-Zawji dia buat sebuah kitab yang bernama Zadul Ma'ad, bekal buat menuju alam akhirat. Hadirin hadirat, tuan-tuan, puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disebutkan oleh Sayyidil Imam Abdullah Asy'arani dalam sebuah karya tulis dia yang bernama Tambihul Muqtarin. Ada sebuah hikayat, ada sebuah cerita tentang seorang sahabat yang bernama Abi Hurairah. Jemaah, tuan-tuan, puan-puan kenal Abi Hurairah? Kenapa? Tak pernah jumpa gitu, tapi selalu dengar ya, An Abi Hurairah. Tuan dulu baca hadis An Abi Hurairah, An Abi Hurairah. Karena di kalangan para sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis adalah Abi Hurairah. Dia tuh macam kepala asrama lah. Nabi punya pondok,
Kalau di bahasa sekarang punya pondok lah. Nabi ketika pindah ke Madinah, di belakang itu rumah Nabi di Madinah ada satu pondok lah kalau bahasa sekarang, namanya Ashabus Suffah. Dan dulu ya, Ashabus Suffah ini dia kepala asramanya Abi Hurairah. Abi Hurairah ini nama aslinya Abdurrahman bin Sakhar. Abi Hurairah itu dia punya kunyah, sebutan dia Abi Hurairah bapak kucing. Sewaktu Nabi berjumpa dengan dia, tiba-tiba satu ekor kucing keluar dari jubah dia. Lalu kata Nabi, ya Abu Hurairah, wahai Abi Hurairah, nama asli dia adalah Abdurrahman bin Sakhar. Dia sahabat yang paling banyak riwayatkan hadis. Ya, setiap saat bisa jumpa Nabi, setiap saat bisa aminkan doa Nabi, setiap saat bisa berjamaah sholat Nabi. Disebutkan dalam riwayat oleh Syekh Abu Syarani dalam kitabnya Tambihul Muqtarin tadi, apa yang terjadi kepada orang yang hebat seperti Abi Hurairah ini jadi renungan bagi kita semua tuan-tuan dan puan-puan yang berbahagia. Disebutkan lama hadarat Abu Hurairah radhiyallahu anhu al-wafatu bahkan faqila lahu ya Abu Hurairah limada tabki qala bukrus sabri wa qillatuz zadi wa da'ful yaqini wa khawful wuqufi minas sirati ilan nas. Disebutkan ketika Abi Hurairah, seorang sahabat yang mulia, dia amanah tak ada batas kepada, tak ada batas muslimin muslimat. Sebut tuan guru an Abi Hurairah, kembali kepada dia. Berapa juta orang sebut an Abi Hurairah, berapa banyak kitab hadis Abi Hurairah dibaca di pesantren-pesantren, di pondok-pondok, di madrasah-madrasah, para tuan guru, para kiai, para ustaz, para dai-dai, semuanya membaca hadis. Kembali pasti kepada Abi Hurairah. Kira-kira pahala mana bisa tandingi kebaikan ini? Ketika beliau mau wafat, sudah berbalik, mau wafat, kita semua akan hadapi. Mau siap tak siap? Malaikat Israel itu dia tak pandang siapa saja. Mau dia orang kaya, dia akan datang. Mau dia pejabat tinggi, dia akan datang. Mau dia orang miskin, dia akan datang. Mau tua, mau muda, mau cantik, mau gagah, semua didatangi. Dan datangnya malaikat Israel ini, kalau dia nampakkan wajah dia yang aslinya, kita tak mampu. Kita pun barangkali sudah melupas jantung. Tak akan sanggupin kalau bukan rahmat Allah. Di detik-detik yang seperti inilah keluarga kemudian yang dirahmati Allah. Manfaat hadir di majlis seperti ini akan nampak. Manfaat hadir di majlis-majlis yang seumpama ini akan dinamakan oleh Allah. Bukankah Ar-Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita peringati, kita sambut maulidnya pada pagi hari ini, bahkan di mana-mana tempat seakhir dunia ini, pernah mengatakan dalam sebuah hadis, yamutul mar'u ala ma sya'ala, seseorang akan mati sebagaimana cara dia hidup. Kita tengok para ulama ketika mau meninggal, kita tengok para wali ketika mau meninggal, kita tengok orang saleh ketika mau meninggal. Nampaklah kebahagiaan, nampaklah tanda-tanda keselamatan dan keberuntungan ada pada dia. Inilah orang yang sukses. Orang yang sukses sebenarnya bukan orang yang punya kereta mewah, bukan orang yang punya apartemen mewah, bukan orang yang punya jabatan tinggi, bukan orang yang punya kuasa, bukan. Tapi orang yang ketika meninggalkan dunia ini untuk selama-lamanya menghadap Allah, lisannya bisa bergerak, mengucapkan kalimat tauhid, bisa mengucapkan 2 kalimat syahadat, diakhiri dengan kalimat la ilaha illallah. Inilah manusia yang paling berjaya di atas dunia ini, walau dia tak punya apa. Tuan-tuan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada masa itu ketika Sayyidina Abi Hurairah sudah terbang, badan sudah melemah, semua sanak pemilik kerabat dia sudah duduk di samping dia. Ini pun kita akan alami. Tak kira siapa saja, ya siap tak siap nih, paham tak paham persoalan ini, pasti kita akan ada. Dan tak ada yang boleh tolong, tak ada boleh tolong. Anak bisa menangis saja, suami bisa menangis saja, istri bisa menangis saja, tak ada yang bisa bantu. Paling kalau orang beriman dia baca Yasin, paling kalau orang beriman dia zikir, supaya yang terdengar dia punya telinga adalah kalimat zikir. Paling itu bagi yang menuntut ilmu. Kalau tak menuntut ilmu, dia ambil gambaran. Ini kenangan buat almarhum abah, ini almarhum buat almarhum rumah, ibu saya, dia ambil gambar. Oh, ternyata dia ini mau
mengambil warisannya saja. Ini kalau bukan orang berilmu agama, tak akan paham, tak akan mengerti. Hadirin tuan-tuan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pada masa itu, ketika Abu Hurairah sudah berbaring, sahabat-sahabat sudah pada kumpul semua. Pada masa itu ditengok mata beliau nih keluar air mata, menitis air mata, nangis, ngalir di pipi beliau yang mulia. Tampak di wajahnya air mata. Melihat macam itu, para sahabat yang ada duduk di samping mereka mengatakan, ya Abu Hurairah, limada tabki? Wahai Abu Hurairah, kenapa kamu menangis? Kenapa kamu menangis? Di saat-saat detik-detik akhir kehidupan Abu Hurairah ini, beliau itu bercakap dengan Tuhan, dengan lembut suara dia karena sudah mau meninggalkan dunia. Apa dia cakap? Kata Abu Hurairah, berkata Abu Hurairah, saya akan pergi jauh. Saya akan pergi jauh, betul lah jauh. Ya, tuan-tuan, puan-puan di sini ada punya anak di University Amerika, dia sekolah masih hidup, akan balik Malaysia. Ada anaknya jauh pergi kuliah di University di Afrika, masih hidup, balik masih sini. Tapi kalau seseorang sudah pergi meninggalkan dunia, berita duka, tidak asabatu musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada pengumuman di masjid, ada maklumat di mana-mana tempat. Si tuan ini meninggal dunia. Walau dia dikubur depan rumah, walau samping rumah dia, bisa akan jumpa dan saking jauhnya dia. Jadi perenungan sekalian saudara. Mungkin kita semua sudah banyak yang ditinggal orang terkasih. Mungkin ada yang ditinggal mak kita, mungkin ada yang ditinggal ayah kita, mungkin ada yang ditinggal anak kita, mungkin ada yang ditinggal suami kita. Ketahui kan? Pernah jumpa sudah? Takkan. Masih jumpa lagi sama suaminya kalau dia meninggal. Ada yang sudah meninggal selama di sini. Tuan Guru mau tanya, ada tak? Tapi malu Tuan Guru sebutnya. Tak malu. Nah, kalau yang tuan itu memang tak apa. Asal jangan jadi suami lagi. Nanti kalau cari suami lagi bisa kan? Tak jumpa lagi sama suami yang lain. Kalau sesama beriman, siapa yang lebih dulu? Tak jadi pasal. Kelak nanti dia kiamat akan ditemukan, tapi sama-sama beriman, sama-sama ibadah, sama-sama rajin ngaji, sama-sama nuntut ilmu. Pasal siapa yang awal, siapa yang belakang, tak jadi pasal, tak jadi hal, pasti akan ditemukan. Di akhir ceramah ini, Ustaz akan sebutkan sebuah riwayat tentang bagaimana data jadwal kunjungan orang surga sesungguhnya. Saya akan buat dulu, ya. Nanti boleh dicatat semua yang hadir di sini. Nanti kalau yang saya sampaikan ini salah, khilaf, nanti dituntut dia kiamat. Nah, boleh dituntut nanti, boleh dituntut. Nanti boleh dicatat, nah? Boleh dicatat. Tak bawa pena, tak bawa kertas nih. Mesti pada pelajar bawa lah. Kenapa tak bawa? Mahufida karra wa makutiba karra. Sesuatu yang kita boleh buat tulis, dia akan apa? Tapi yang mau hafal akan lari. Saatnya boleh ingat, saatnya boleh hafal. Keluar daripada bilik ini, Ustaz tak jamin, Kiai tak jamin, masih ingat, benar tak? Benar tak? Paham tak? Ustaz cakap macam ini, paham? Alhamdulillah, Ustaz senang nonton TV mungkin dulu. Hadirin keluarga semuanya yang dirahmati Allah Subhanahu. Kalau Ipin kan masya Allah, ada Ipin, ada Upi, kan dua beradik nih. Tapi dia punya kakak nih, ada garang sedikit lah, Kak Ros, kan tentu, benar kan? Tapi ada punya apa? Namanya Atu Dalam itu boleh oke kan? Dalam boleh oke kan? Boleh oke. Kalau apa namanya? Kalau yang pandai berniaga tuh Ismail kan? Atau boleh berniaga, boleh oke. Tapi kalau senang buat makanan tuh namanya Esa, iya kan? Atau siapa namanya Esa apa visi? Itu kapan dia? Betul tak? Nah, kawan-kawan paham kan? Insya Allah Ustaz senang cerita budak-budak ya, tapi itu kan cerita mendidik ya, mendidik. Bukan saja, bukan tayangan macam ada manfaat, itu tayangan mendidik. Bagus kan? Tapi kalau main-main, walaupun dia orang Cina, tapi dia jaga adab boleh lah. Mak saya cakap orang Melayu tak boleh lah makan makanan macam ni. Berapa? Allah. Selalu tak ngaji kalau macam ni ya. Udah oke ya? Insya Allah. Perempuan paham tak? Perempuan paham tak? Saudaraku sekalian paham tak? Alhamdulillah. Tadi yang tidur kan?
Belum insya Allah ya. Dikira sama tuan guru khusus sangat ngaji. Sekarang tidur dia. Tapi walaupun dia tidur di ngaji semua, tetap nilai pahala dia besar. Tapi lagi besar dia jaga, dia tengok, dia fokus, dia konsentrasi, dia buat catatan, dia buat tulisan, lagi besar. Lagi besar dia punya pahala. Insya Allah. Kan semasa di dunia ini kita kumpulkan pahala. Nanti kita beri dia kiamat. Ya, nah ini. Nanti kalau akan datang, kalau buat nanti semacam seumpama ini, berbulu, mesti bawa pulpen, bawa pena, bawa kertas. Apa sekiranya yang tak paham, boleh catat. Apa sekiranya yang belum tahu, boleh diingat. Itu baru ngaji. Nah, itu baru ngaji ya. Kalau tak macam itu kita mendengar saja. Mendengar ini bisa lupa. Ya manusia ini kan gampang lupa. Sudah insan, insan nih. Kenapa manusia dikatakan insan? Karena sering lupa dia. Jadi akhirnya berbuat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali pasal apa tadi? Ya. Kita kembali lagi macam kemana-mana ya. Nanti tunggu saja. Pada ketika itu Abu Hurairah dia mengatakan, dosa bali saya akan pergi jauh. Saya betulnya akan pergi jauh dan tak kita jumpa lagi. Al-Imam Al-Ghazali menyebutkan dalam bagian bab kitab Ihya Ulumuddin yang disebutkan bab kitab Sikrul Maut disebutkan ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam mau meninggal, dia kata kepada sahabat-sahabat dia, aku akan pergi awal daripada kalian. Aku akan meninggalkan kalian. Aku lebih awal meninggalkan kalian. Kalian semua akan bertumbuh di Al-Haud Al-Kautsar, di telaga Al-Kautsar. Sesiapa yang selamat kakinya menginjak siratan mustaqim, satu jembatan yang melintang di atas neraka jahanam. Nabi di ujung itu sudah menunggu dengan Al-Kautsar. Selamat datang, Nabi tunggu dengan minuman segar di tangannya. Makanya disebutkan oleh kalam ulama kita, Al-Haudu liman ya'riful hauda wa man syaridaha lam nadha ba'daha abada. Itu telaga diberikan kepada orang yang paham, yang mengerti siapa yang punya telaga itu. Sesiapa saja yang meminum air daripada telaga itu, dia tidak akan pernah kehausan untuk selama-lamanya. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada pagi hari ini di kumpulan yang baik dan mulia ini, telah kita bisa meminum nanti semua daripada telaganya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di hari kiamat. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Hadirin tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu. Jadi satu yang menyebabkan Nabi Hurairah menangis karena dia mau pergi jauh. Satu. Yang kedua, apa yang kedua? Wakilatus zat. Saya punya bekas sedikit. Allah. Kalau seorang Nabi Hurairah dia mengata sedikit punya bekas, kita ngaku banyak kan? Kita boleh ngaku banyak. Saya sudah 10 kali pergi haji, guru. Saya sudah bina pesantren. Saya sudah pergi umrah 20 kali. Saya sudah bina masjid. Sudah banyak amal kita dibanding Nabi Hurairah. Benar tak? Belum. Abi Hurairah mengatakan wakilatus zati, sedikit sangat bertanya ke bawah. Makanya kalau urusan amal kita tengok yang bawah. Kalau urusan amal tengok atas daripada kita, supaya kita bersemangat, supaya kita terpancing, supaya kita boleh tambah amal. Tapi urusan dunia kita mesti kita tengok yang bawah. Kita kadang akhir zaman ini balik lah. Urusan dunia tengok atas, urusan akhirat tengok bawah. Kalau macam itu kita punya pandangan, punya mindset, itu alamat yang celaka. Tapi sebut dalam sebuah hadis, alamat sa'adati arba'atun wa alamat syaqawati arba'atun. Saya tak bacakan hadisnya, baca arti saja. Ya, baca arti saja. Jadi, yang pertama, apabila dia urusan akhirat tengok yang atas, urusan dunia tengok bawah, kurang dulu. Urusan akhirat tengok atas. Amalku belum lagi banyak, tambah lagi. Sedekahku belum banyak, tambah lagi. Aku belum banyak belajar lagi. Tengok atas urusan kebaikan akhirat. Orang itu alamat dunia. Urusan dunia tengok bawah. Alhamdulillah, walaupun kita macam ni, alhamdulillah. Kalau hujan dan hujanan, walaupun punya rumah kecil ya, tapi alhamdulillah. Kalau ngontrak sana boleh diambil sama yang punya. Alhamdulillah kecil-kecil rumah sendiri. Patut syukur, alhamdulillah. Hidup ini intinya di dalam syukur kepada, bukan pasal banyak sedikitnya.
Makanya Allah sebutkan dalam Al-Quran, wa qalilun min ibadiyas syakur. Sedikit sekali hamba-hambaku yang pandai bersyukur. Sedikit sangat. Allah sangat. Allah yang sebut. Ya, syukur itu berat. Kita kata ini banyak mengeluh saja. Banyak kita tidak menerima. Tengok atas urusan dunia. Kapan bersyukur? Benar? Jemaah. Benar? Benar? Nah ini. Ya. Urusan dunia tengok atas. Salah. Urusan akhirat tengok atas. Urusan dunia tengok bawah. Macam itu. Kemudian yang kedua, kata Nabi, apa lagi yang kedua? Kalau dia, jadi urusan akhirat tengok atas satu, urusan dunia tengok bawah. Kemudian dia tak ingat kebaikan, jangan diingat kebaikan. Dan ingat dengan dosa yang lampau, masuk juga. Ingat dosa yang lampau dia perbaiki diri. Aku sudah buat kesalahan, aku mau berubah. Aku mau berubah, aku mau bertobat, aku mau ganti keburukan dengan kebaikan. Ya, itu termasuk orang-orang yang belum. Urusan kebaikan jangan diingat, kita sembunyikan saja. Tahu, tak boleh. Tapi urusan keburukan kita mesti kita ingat supaya kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang kedua yang menyebabkan Abi Hurairah menangis karena beliau merasa amal yang dia bawa menghadap Allah sungguh sangat sedikit. Jadi yang pertama satu, aku mau pergi jauh, satu mau bertolak jauh. Yang kedua, amalku sedikit dan dua. Kemudian yang ketiga, apa yang ketiga? Wada'ful yaqini. Aku punya keimanan sedikit, lemah keimanan kepada Allah. Orang yang setiap saat bisa kata dengan mengaku imannya lemah. Bagaimana kita? Ada hadis Nabi. Saya akan datang satu masa satu saat umatku itu pagi dia beriman, petang tak beriman, petang beriman, malam tak beriman. Yang paling berbahaya ketika kita mau meninggal iman tak ada dia. Ini na'udzubillah min dzalik. Dan kita semua kita ada jaminan tuan-tuan. Tuan guru tak boleh jamin kamu pasti mati beriman. Ustaz menjamin, kamu pasti mati beriman. Tak ada jaminan. Siapa yang boleh jamin? Ini semua rahasia Allah. Ini semua anugerah Allah. Ini semua adalah kehendaknya Allah. Makanya kita minta, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha khatimah. Setiap saat dan masa kita gunakan untuk berdoa dengan kalimat ini. Hadirin tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, yang keempat apa itu? Wa khawful wuqufi minas sirati finnari. Aku khawatir, aku takut sangat kakiku ini kelak nanti ketika meniti siratal mustaqim akan terjatuh ke dalam neraka jahanam. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ini seorang sahabat takut sangat kakinya kalau jatuh, terpleset jatuh ke dalam neraka jahanam. Maka dari itu para ulama kita, tuan guru kita mengajarkan. Di tuan guru tadi cakap mengajar fikih di sini, mengajar tauhid di sini. Bagaimana supaya kita mengesahkan Allah, mentauhidkan Allah. Bagaimana supaya amal syariat kita menjadi sah, supaya amal syariat kita menjadi tidak ditolak sama Allah. Karena setiap amalan yang tanpa didasari adanya ilmu, tanpa didasari dengan pengetahuan ilmu, maka amalan itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu ilmin Mandi nurusan kami ya Bu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap amalan tanpa didasari, dilandasi ilmu, maka amalan itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-ilmu imamul amal wal amal tabi'uhu. Ilmu itu penuturnya amal dan amal itu ikut saja kepada ilmu. Jadi yang terakhir tadi bahwasanya Abi Hurairah takut karena kakinya kalau jatuh ke dalam neraka jahanam. Ada satu amalan ketika kita membasuh dua kaki kita, ketika kita wudu, apa yang kita baca? Allahumma tsabbit qadamaya 'ala sirat yauma tasilul aqdam. Ya Allah, kuatkan tapak kakiku ini ya Allah ketika pijak siratal mustaqim. Di mana masa itu nanti kelak banyak kaki-kaki akan terpeleset, jatuh, gugur, jatuh ke dalam neraka jahanam. Naudzubillah min dzalik, summa naudzubillah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah dirahmati Allah Subhanahu sesuai dengan janji. Saya akan sebutkan ya. Surga itu ada berapa tingkatan? Ada berapa? Kita ini berapa hari dalam seminggu? Ada 7 hari terburu ya. Ada 7 hari. Boleh dicatat ini ya. Ada seorang ulama kita yang bernama Imam Ahmad Suhabuddin Ibnu Salamah Al-Qaidubi. Dia punya kitab, punya kayak tulis dia
namanya An-Nawadir. Ini kumpulan cerita-cerita yang boleh dikata sangat jarang, cerita-cerita yang unik-unik disebutkan dalam kitab tersebut. Atau dulu baca di situ begini. Hari Sabtu, ya hari Sabtu ingat, hari Sabtu itu seorang anak dia akan mengunjungi orang tua di surga nih, surga hari Sabtu. Jadi anak akan mengunjungi orang tua hari Sabtu. Tapi katakan sama-sama masuk surga. Kita punya hotel di sini, ada Ustaz dulu punya hotel Paya Bunga sih. Tapi kita belum kenal di masa itu. Ada hotel Paya Bunga sih tahu. Awal datang sini duduk di hotel Paya Bunga di bandara. Apa itu? Ada yang mau takar ulama atau ada dulu. Kita pun belum banyak cakap masa depan karena masa sibuk lagi. Belum kenal sehari waktu dulu. Sekarang udah jam kakak ada ini apa ini? Ustaz lagi muda sedikit mungkin dari tuan guru ini. Ya. Katalah, ini, ya. Jadi misalnya kita buat 8 tingkat lah, atau 7 tingkat. Tapi macam satu bangunan saja. Yang atas boleh tengok bawah, yang bawah pun aja atas boleh naik kan? Kan macam itu dulu. Yang tahu itu tidak. Kalau hotelnya beda, gedungnya beda. Nah, itu yang bahaya. Paham bermaksud ini? Kalau maksudnya bangunan 2, satu neraka, satu surga, itu tidak bisa saling mengunjungi. Tapi kalau satu bangunan tingkatan berapa saja, yang atas boleh tengok bawah, yang bawah ada atas boleh naik kan? Macam itu, paham tak? Mengerti? Benar kan? Mesti mengerti kalau mengaji ya. Kalau teman-teman guru ini mengaji di Banjar, mesti mengerti. Kalau tak mengerti tak boleh. Bawa pulang biar paham kan? Ada buat oleh-oleh kan? Oleh-olehnya ini lah. Benar kan? Paham kan? Hari Sabtu, budak-budak kunjungi ayah dia maknya. Hari Sabtu. Tapi di sana jangan tanya, Mak, sehat tak? Di sana tak ada sakit. Mas sudah makan tak? Ada tanya. Mak makan durian di dunia, kamu di sini udah oke lah. Kamu jangan itu. Atau mau saking ini udah oke. Ya, Allah. Ya, coba. Jadi hari Sabtu, budak-budak kunjungi dia punya apa? Ayah punya. Itu macam adat tentu dari itu. Terlebih awal mesti orang tua ini dimuliakan, diawalkan. Hari Sabtu anak kunjungi tengok orang tua. Hari Sabtu. Hari Ahad, mak dia, ayah, mak kunjungi anak-anaknya. Nah makanya tuh kalau kita mengaji, kajian kita bagilah. Kita dakwahkan buat keluarga kita. Ayo kita buat salat berjamaah. Ayo kita buat puasa Senin Kamisnya. Ayo kita baca ratibnya. Ayo kita baca zikir. Supaya nanti kelak berkumpul di yaumil kiamat. Kita kan tak ingin pisah anak ini di dunia saja. Kita bikin duban di yaumil kiamat. Kan begitu tuan dulu. Kan begitu. Jangan anak tak sholat dibiarkan. Anak tak mengaji tadi nasihati. Jangan, tak boleh. Mesti kita ingatkan, mesti kita nasihati. Ya, mesti kita nasihati. Nomor 2 ya. Nomor 2 hari Ahad, ibu, ayah kunjungi anak-anaknya. Ya. 2 ya. Kemudian yang ketiga, hari apa? Hari Senin. Hari Senin, para santri, para pelajar, dia kunjungi ustaznya, tuan gurunya. Nah ini para santri. Ingat nanti jadwalnya. Teman-teman ingat. Kalau salah jadwalnya, boleh nanti, ustaz salah dia cakap ini. Ya, boleh nanti. Untuk jawabannya mana? Ya. Hari Senin ya. Para santri, para pelajar kunjungi dia punya tuan guru, dia punya ustaz. Murid itu macam itu kunjungi gurunya dia. Ya, kunjungi gurunya. Lalu Rabbi ma'araf Rabbi. Gitu ya. Nah, orang tua kita ini ada 3. Ada ayah mak kita, yang kedua mertua kita, yang ketiga guru kita. Tapi kata ulama, guru kita nih, buah-buah belum begitu sama daripada mereka yang guru. Gitu. Ingat ini para pelajar nih. Nah, khusus pada para pelajar nih. Ya. Siapa tadi? Hari Senin. Hari Senin ya. Cuma nama ini. Hari Senin ya. Hari Senin santri pelajar dia kunjungi kepada guru dia. Hari Selasa para tuan guru ustaz kunjungi santrinya. Itu santrinya. Mesti santrinya ini patuh. Gurunya baca ratib, santri baca ratib. Jangan tidur deh. Para santri ini. Gurunya tasbihnya tidur deh, main HP deh. Buat handphone deh. Jangan. Boleh tentu. Nah, ayo bilang tuan guru kita sholat tasbih malam ini kita buat sholat tasbih. Masa tuan guru sakit pinggang rata pasti sakit pinggang. Buat kita. Tahu sekali aja malam diskusi apa guru. Nah, jadi hari Selasa
itu para kiai tuan guru kunjungi santrinya hari Selasa ya. Oke sudah. Nanti kalau ada kelewatan boleh tanya pada Ustaznya. Boleh. Karena belum mesti dari kita berjumpa kapan kita tahu. Ya. Hari apa lagi? Hari Rabu. Ini fokus konsentrasi ini sambung. Hari Rabu ya. Hari Rabu itu umat kunjungi nabi mereka. Umat Nabi Daud kunjungi Nabi Daud. Umat Nabi Musa kunjungi Nabi Musa. Umatnya Nabi kita, Allahumma shalli ala Muhammad. Umat Nabi Muhammad kunjungilah Nabi Muhammad. Selama di dunia kita pernah tengok muka Nabi Muhammad, kita pun tak bisa bayangkan karena tak boleh ada gambar dan tak bisa digambar. Nurun anta nur, anta syamsun, anta nurun fawqa nur, anta badrun. Tak ada bisa. Sama-sama masuk surga, walau Nabi tingkatan fi'il yang tertinggi Firdaus kita berjumpa. Jadi kita hari Rabu mengunjungi Allah. Inilah Rasulullah yang selama ini dibuat maulid, yang selama ini aku hadir di maulid. Ya Allah, berapa gagahnya muka engkau wahai Rasulullah. Betapa tampaknya engkau punya rupa wahai Rasulullah. Betapa gagahnya. Jangan pada demikian. Ida ayatuhum zalat humumi. Kata ulama Syekh Abdul Hadi As-Sudi, apabila kami tengok wajahnya para ulama, para aulia, sekali tengok saja wajahnya para wali, belum lagi wajahnya Nabi, maka hilanglah semua duka cita perkara yang ada di Nabi. Bagaimana kalau kita tengok wajahnya Nabi? Allah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di kumpulan ini telah diberikan izin oleh Allah, dengan anugerah Allah, dengan kasih sayang Allah, dengan karunia Allah, kita bisa tatap wajah sang Nabi yang mulia. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hari Kamis. Hari Kamis tadi. Jadi kalau hari Rabu itu umat mengunjungi nabinya. Hari Kamis para nabi mengunjungi umatnya. Nabi turun bawalah kunjungi para umatnya. Ya, senang-senang ibu ini orang yang senang lidahnya baca selawat di Tarandanuni. Ini orangnya dia. Oh, ini yang senang baca selawat kepadaku di malam hari ini. Ini orang yang lidahnya basah dengan selawat nih. Oh, Nabi kenal. Aksaruhum billahi sholatan. Orang yang terbanyak baca selawat kepada Nabi itu aqrabu, sang paling dekat nanti dengan Nabi di yaumil qiyamah. Ya, kemudian yang terakhir hari Jumat. Kira-kira kunjungan siapa Jumat? Semuanya ini hari Jumat kunjungan siapa? Kalau beli kopi tukangnya sebeli. Ada berapa tuh? Ini teman berjalan saja. Hari Jumat kunjungan siapa? Ini kunjungan yang paling hebat di atas semua kunjungan. Kunjungan yang terbaik adalah kunjungan yang terbaik. Inilah kunjungan yang punya alam semesta. Kunjungan yang kasih kita nyawa, yang kasih kita nafas, yang kasih rezeki, yang kasih hidayah, yang kasih taufik. Inilah yang mengunjungi kita. Siapa? Allah Rabbul Izzati Azza wa Jalla. Inilah kunjungan yang paling agung kata para ulama. Inilah kunjungan yang paling agung. Selama dia sudah nikmati nikmat surga, yang mana ainun ra'at, wala uzurun sami'at, wala khatar ala qalbi basar di masa itu, sekali jumpa dengan Rabbul Izzati semua kenikmatan itu Allah nikmat semua. Mudah-mudahan kita mendapatkan nikmat yang agung ini dengan kemuliaan Nabi kita yang mulia. Mudah-mudahan kita bisa menatap wajah Allah Subhanahu wa taala di yaumil qiyamah. Kalau dunia tak bisa, di akhirat nanti kelak kita bisa berjumpa, bisa kita menatap wajahnya Allah Subhanahu wa taala dengan keberkahan, dengan kemuliaan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ini saja yang bisa disampaikan. Tazkirah pada kesempatan yang baik ini, sekira ada yang hilaf, ya, sekira ada yang salah ataupun yang kurang berkenan di hati tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kami Al-Fakir yaitu banyak-banyak memohon maaf, meminta halal, meminta redha, ya, meminta halal, meminta redha atas segala kekhilafan dan kesalahannya. Semoga apa yang disampaikan ini paling tidak mengingatkan kepada kita semua apa yang sudah disampaikan Tuan Guru tadi menjadi penggerak semangat kepada kita untuk hadir di majlis-majlis yang seumpamanya ini. Kita tidak membicarakan khilaf ya, sebagaimana sudah Tuan Guru tadi. Kita bicara dalil, dari dulu macam itu tak ada habisnya. Kita tak ikuti sudah. Lana amaluna, walakum amalukum. Bagi kita punya amalan, bagi mereka punya amalan mereka. Boleh kita berbicara
pendapat, boleh kita berbeda pemahaman, tapi jangan sampai kita bertikai dan berputus silaturahim. Demikian, semoga majlis ini sekali lagi membawa kebaikan dan keberkahan bagi kita semuanya. Satu masa hari kali mudah-mudahan kalau Allah Subhanahu Wa Taala bisa tampilkan, semoga kita bisa bersua dan berjumpa lagi. Mudah-mudahan kalau kita bersua di dunia ini, mudah-mudahan kita bersua di akhirat kelak di yaumil qiyamah bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا رب بالمختار أكرم شافع أصلح لنا الأحوال جنبنا الردى واصلح شؤون المسلمين وعافهم وتولهم وادفع شرور من اعتدى يا رب واجمع شملهم والطف بهم وانصر بهم دين النبي وأيدا ثبت لنا الأقدام واغفر ذنبنا وانشر بنا في الكون أنوار الهدى وانظر إلينا أجمعين وعافنا سرا وجهرا واشفنا من كل داء حسن اليقين منك هبنا واحمنا إيمانا واكفنا شر العدا واقض لنا الحاجات أجمعها وزد يا واسع الإفضال منك محامدا واختم لنا الأعمار بالحسنى وفي الفردوس واجمعنا بطه أحمدا وبمقعد الصدق نشاهد وجهه بحضاره القدس منازل شهداء وبجاهه يا رب فاجعلنا به من أسعد الكون الكرام السعداء وأتم صلاتك والسلام عليهما حق الصبا بالفتح أو حال الحدا والآل أهل الطهر والصحب الكرام وتابعين بحبيبك الطهر اقتدى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين بسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد إناء فقري وحياة روحي وسرور قلبي والنجاة أسألك يا الله بجاه نبيك سيدنا محمد نتوجه ونتوسل به أن تبلغنا مقاصدنا في أمور الدنيا والآخرة وفي حاجاتنا من حوائج الدنيا والآخرة بجاه نبيك سيدنا محمد اجعلنا وأولادنا وأهلنا وذريتنا من عبادك الصالحين ومن أوليائك المتقين بجاه نبيك سيدنا محمد افتح علينا فتوح العارفين افتح علينا فتوح العارفين نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بحسن الخاتمة بجاه والي فاطمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم آمين بحسن الخاتمة
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillah. Amin amin ya rabbal alamin. Dengan berakhirnya khatam doa yang dibacakan oleh Kiai Syul Hafiz, mudah-mudahan majlis kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi berakhirlah majlis kita pada tengah hari ini. Mungkin kita mengambil masa yang sedikit lama lah, jadi mau mengampun lah. Terlalu banyak mutiara kata yang kita dapat daripada tausiah yang disampaikan oleh Kiai tadi. Maka sepatutnya kita sebagai penuntut ilmu, sebagaimana yang pesan oleh Kiai, supaya kita membawa catatan untuk mencatat setiap mutiara-mutiara kata yang indah yang diambil daripada Quran, hadis dan juga daripada kitab-kitab para ahli ulama. Yang mana kalau kita nak mencarinya sendiri memang terjumpalah kita, sebab kita bukan orang yang berkeahlian. Sebab Nabi SAW bersabda, "Man hafidha farra wa man dhabita qarra." Barang siapa yang semata-mata hafal ilmu, maka sasar tawi akan lari daripada ingatan kita. Tetapi kalaulah kita catat, kita dhabit, kita tulis, maka dia akan kekal selama-lamanya, selama ada tulisan. Walaupun berlalu masa yang lama, kita sudah tidak ada di dunia lagi, tetapi catatan yang baik itu akan menjadi suatu kebaikan kepada mereka yang akan kita tinggalkan nanti. Jadi itulah satu pengumuman yang terakhir, ialah majlis daurah ilmu yang akan berlangsung di madrasah kami di Pondok Bukit Jong, iaitu berlangsung pada 23 sampai 25 hari bulan 9 ni. Minggu depan insyaAllah bersama dengan Tuan Guru Babi Ismail Sepanjang, ialah sambungan daripada daurah yang ke-9 pada tahun ini, pengajian kitab hikam yang disyarahkan oleh beliau sendiri. Jadi para muslimin dan muslimat dijemputlah hadir sepanjang pengajian yang kita adakan. Dan bagi mereka yang ingin terus duduk di sana dalam masa 2 hari 3 malam ni, insyaAllah kita ada pendidikan tempat penginapan dan makan minum sebagaimana biasa kita buat secara percuma. Cuma datang bawa kita untuk kita mendapatkan ilmu. Mudah-mudahan kita sentiasa duduk di taman-taman syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah di antara perkara yang kita rasa patut kita ambil peluang. Sebagaimana pada pagi ini kita didatangkan daripada ulama daripada luar. Jadi kalau sekali-sekali kita datangkan umat ulama daripada luar ni, kita akan merasai kemanisan ilmu yang disampaikan. Kerana mungkin sama ni Al-Faqih yang duduk mengajar pun kurang juga ilmu ni. Dari mana ambil ilmu daripada kiai kita. Sebab walaupun kita kata tempat yang jauh, tetapi pengajian di sana lebih mantap jika berbanding dengan tempat kita lah. Oleh sebab itu, ambillah peluang ketika mana datangnya ulama daripada luar, kerana mereka sudah pasti memiliki keistimewaan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekali lagi saya mengucapkan terima kasih khusus bagi pihak masjid Sultan Muhammad Kiswani yang memberi ruang kepada kita untuk kita mengadakan majlis pada pagi ini, dan juga pihak Darul Fitrah yang mengajukan program kita pagi ini, dan juga ucapan terima kasih kepada muslimin dan muslimat yang mana sudi duduk walaupun mungkin masih agak lama berbanding dengan hari-hari yang kita adakan kuliah seperti biasa. Mudah-mudahan setiap detik, setiap masa ini akan diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala, seakan kita niat ikhlas keberadaan kita ni kerana semata-mata untuk mencari redha daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita semua akan mendapat syafaat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti. Jadi kita sudahi majlis kita dengan membaca tasbih kafarah dan surah Al-Asr.
سبحانك اللهم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.